يعطيكم العافية. بدنا نصور كمان فيديو رقم 6 بتصور. بدنا نحل كمان example عن Laplace transform. Find the initial and final values of g of t. Initial value of g of t اللي هي حتكون g of 0. بدي final value ل g of t اللي هي g of infinity. هلا هون احنا عم نحكي in time domain. هو شو أعطاني؟ أعطاني g of s، أعطاني in the complex frequency domain or the s domain. هلا في حل، أول حل هو إنه g of t، هلا when you perform Laplace transform for g of t you will get g of s which is the equivalent function in the s domain. إذا أنا بدي أحصل g of t بدي أرجع أعمل inverse Laplace. هاي واحدة من الحلول inverse Laplace. أنا بعرف إنه بعدنا ما شرحنا، بعد لما نشرح inverse Laplace إن شاء الله بنحله بهاي الطريقة، بس حاليا إحنا بدنا نستخدم initial value and final value theorem. زي ما انتم شايفين عندي ال initial value f of 0، طبعا إحنا مذكرين لما بنشوف f small معناه in time domain. شو بيساوي f of 0؟ بيساوي limit as s goes to infinity s times f of s. هون عندي f capital، فإذا أنا هون بال s domain. okay طيب، فإذا initial value اللي هي f of 0 بنحصلها limit as s goes to infinity s times f of s. طيب بدي ألاقي إيش؟ بدي ألاقي limit ل s times f of s as s goes to infinity and this is f small of 0. okay عندي هيها g of s عبارة عن cubic function مقسومة على، في عندي هون ال function ال order تبعه 4 حيكون بتصور. خليني بس أفك ال bracket اللي هون مبدئيا، أفك ال bracket اللي تحت عشان يصير الموضوع أسهل. g of s g of s is equal to 3s cube plus 2s plus 10 divided by s مضروبة في s plus 2 squared مضروبة في s plus 3. هلا هون s plus 2 squared مضروبة في s plus 3 كم بتساوي؟ بتساوي اللي هي s squared plus 4s plus 4 multiplied by s plus 3. خلينا نفك ال brackets كمان مرة، حيكون في عندي s cube plus 4s squared plus 4s plus 3s squared plus 12s plus 12. Again, more simplification. This is equal to s cube plus 4 plus 3, which is 7 s squared, 4 plus 12 16 s plus. okay هلا هون بصير عندي g of s is equal to 3s cube plus 2s plus 10 over s times، عندي هاي ال s هون ما استخدمتها أنا، s cube plus 7s squared plus 16s plus 12. This is g of s. هلا مرة بدي استعملها هون for the initial value. The initial value بس بنعوض بالقانون هون f small of 0 which is the initial value of f of t is equal to، عندي هون g small مش f small، عندي g small بما انها this is g of s so I have g small. خلينا نغير اللون. G small of 0 is equal to limit s G capital of S as S goes to infinity, which is equal to limit as S goes to infinity S times 3s squared plus 2s plus 10 over S multiplied by S cubed plus 7s squared plus 16s plus 12. عندي cancellation هون، S مع S بشطبوا، ضل عندي equal to the limit as S goes to infinity, approaches infinity, 3s This is S cube، أنا آسفة، this is S cube، 3s cube plus 2s plus 10 over s cube plus 7s squared plus 16s plus 12. هلا أنا بدي أستخدم theorem معينة بالحل اللي هي هاي limit 1 over k power m as k goes to 0 to infinity, as k goes to infinity is equal to 0. إيش هي m؟ M هي any constant greater than 0. Okay، إذا هون خليني أكتبها هون على جنب، limit as k or as k goes to infinity 1 over k power m is equal to 0, where m هي any constant greater than 0. Okay، هلا شو ال approach اللي بدي استخدمه؟ شو التكنيك اللي بدي اشتغل عليه؟ التكنيك اللي بدي اشتغل عليه اني بدي اقسم البسط والمقام على S cube، فبصير في عندي limit، divide both the numerator and the denominator by s cube. 3 3s cube over s cube is 3 plus 2s over s cube is 2 over s square plus 10 over s cube divided by s cube over s cube is 1 plus 7 s square over s cube is s plus 16 over s squared plus 12 over s cubed. Limit as s goes to infinity. هنا لأنه في limit للبسط وفي limit للمقام موجودة، نقدر نقسمها ل two limits. تصير limit as s goes to infinity divided by limit as s approaches infinity. Okay, limit of 3 plus 2 over s square plus 10 over s cube divided by limit as s goes to infinity 1 plus 7 over s plus 16 over s squared plus 12 over s cube. نفس الشيء بنقدر نقسم هاي اللي فوق ل 3 limits، لأنه the limit of all three terms exists. يعني هون عندي limit of 3 as s goes to infinity هي 3 بكل بساطة. Limit 2 over s squared as s goes to infinity هي 2 times limit 1 over s squared as s goes to infinity. من هاي ال theorem اللي هون 1 over s، هون m اللي هي 2، okay، m اللي هي 2 وبدال ال k s، 1 على s للقوة 2، 2 أكبر من صفر، كم بتصير limit هون؟ 0. ف2 ضرب ال limit اللي هي 0 is equal to 0 plus 10 هون ال limit ل 1 over s cube، 1 over k power 3، 3 أكبر من صفر، okay؟ فإذا برضو ال limit is equal to 0. هون تحت في عندي limit of 1 as s goes to infinity is always 1 plus limit 7 over s as s goes to infinity is 0 plus limit 16 over s square as s goes to infinity is 0 and limit of 12 over s cube as s goes to infinity is 0. فال limit هون بتكون 3 over 1, which is 3. This is what? This is the initial value. هذا كله ال limit اللي احنا بنحسب فيه هي g of 0. إذا g of 0 حسبناها is equal to 3. طلعت علي g of infinity اللي هي ال final value. نرجع على final value theorem. ايش بتحكي لي؟ بتحكي لي final value f of infinity is equal to limit as s goes to 0 s مضروبة في f of s. هاي g، حلها هون فوق. هاي f of infinity is equal to limit s مضروبة في g of s. هون هي مش f of infinity، أنا آسفة، g of infinity، g small of infinity in the time domain، s مضروبة في g capital of s as s goes to 0. Okay، طيب شو حتكون هون عندي؟ Equal limit as s goes to 0, oh, sorry, to 0 s مضروبة في g of s اللي هي هون 3s cube plus 2s plus 10 over s times s plus 2 squared times s plus 3. Okay، في عندي هون cancellation، هاي ال s مع هاي ال s بتشطب، بتضل عندي limit as s goes to 0 3s cube plus 2s plus 10 over s plus 2 squared times s plus 3. Okay، بس عوض صفر، بس عوض صفر حيصير في عندي، يعني فيش داعي إن نستخدم theorem معينة، اللي هي ال limit ل 3 times 0 is 0 plus 2 times 0 is 0 plus 10 over، في عندي هون 0 plus 2 squared times 0 plus 3, which is equal to 10 divided by 4 times 3, 10 over 12. هاي هي f of infinity، مش f of infinity، g of infinity، g of infinity final value is equal to 10 over 12. قسموها بالآلة الحاسبة، هاي ال MATLAB تبعي، 10 over 12 0.83 recurrent. Okay, this is the final value. يعطيكم العافية.